I denne videoen så skal vi se på hjernens blodforsyning. Planen for gjennomgangen først å gjennomgå arteriene som forsyner hjernen, se på hva de forsyner, og se på et dissekert preparat. Ok, så her ser vi fremtiden av altså, hodet og hals og en del av skulderen. Dette her som sagt, aorta. Og vi skal bruke den her for å se på hvordan arteriene da, som forsyner hjernen går og forløper seg, mens her skal vi se på arteriene som forsyner hjernen sine grener. Og det slik at det to arterier da, som forsyner hjernen med blod. Det arteria vertebralis og arteria carotis interna. Arteria vertebralis er en gren fra arteria subclavia, som vi ser her. Og den går da fra cervicalvirvel C6 til C1, som vi ser her, for så å gå i foramen magnum inn i selve skallen for å forsyne hjernen. Og så har vi arteria carotis interna, som da en gren fra arteria carotis communis, som vi ser her. Og så arteria carotis interna vil jo gå gjennom canalis caroticus, for så å komme til hjernen. Og det er jo slik at arteria carotis communis egentlig er i en sånn skjede i halsen, sammen med da nervus vagus og vena uvularis interna. Ok, her har vi da selve basen av hjernen. Det vi ser her er arteria vertebralis, og så ser vi arteria carotis interna. Og arteria vertebralis, altså vi må huske at disse arteriene, de har gått gjennom duramater og arachnoidea, for så å være i det subarachnoidale rommet, som er da mellom piamater og arachnoidea. Og så det arteria vertebralis gjør, er å bli til arteria vascularis, så de to arteria vertebralisene danner arteria vascularis. Men før det så vil den avgi en del grener da, så den ene er en arterie som forsyner da medulla, en del av medulla spinalis. Og så vil den da gi av en gren her, som da heter arteria inferior posterior cerebelli, ikke sant? Som forsyner cerebellum. Men ok, den er blitt til arteria basilaris, og så vil den avgi først en gren som heter da arteria inferior cerebelli, som da forsyner cerebellum, og så en gren da som heter arteria cerebri posterior, som da er viktig å kunne, fordi den forsyner bakre del, eller forsyner en del av da cerebri, eller cerebrum da, forsyner en del av cerebrum, som er storhjernen. Ok, men da har vi gått gjennom disse grenene fra arteria vertebralis. Da kan vi se litt på arteria carotis interna her. Arteria carotis interna, den går jo gjennom canalis caroticus for så å komme hit. Den avgir blant annet en arteria oftalamica, som da er viktig å kunne, fordi at den avgir en del grener, eller avgir en gren til retina, som da kan bli stoppet, og så videre. Men vi ser ikke arteria oftalamica her. Her ser vi da arteria carotis interna, og så vil den da avgi en gren, veldig stor gren her, arteria cerebri media. Men denne kommunikasjonen mellom arteria cerebri posterior og arteria cerebri media, eller en del av, ja, altså det er jo grensen på dette her vil jo være arteria carotis interna, så kommunikasjonen da mellom arteria carotis interna og arteria cerebri posterior, det vil jo hete arteria communicans posterior. Og så har vi en annen gren da som kommer fra arteria carotis interna, det er arteria cerebri anterior, som vi ser her, og den vil da gå mot frontalløppen, sant?
men vi har en arteria communicans centralen här som då kommunicerar med alltså bidrar till kommunikation mellan de två arterierna. Okej. Okay, så dessa anastomoserna, alltså arteria communicans posterior och arteria communicans centralen, dessa bidrar då till att blod kan flyta igenom utan att det ska vara några problem hvis den ene delen då är förstoppad eller stoppet då. Till exempel hvis stoppningen sker här eller här. Men det är ju inte alltid att denna kollaterala cirkulationen är tillräcklig. Alltså det är så att sin när så ringformad så kallas den för circle of Willis. Namnet efter då Thomas Willis. Arteria cerebria media, vi ser vi är den största grenen här. Ser vi också på storleken. Men då har vi gått igenom grenarna från arteria carotis interna men också arteria vertebralis. Och då kan vi se på vad dessa arterierna försyner. Så är det så att cerebrum den försynes av tre grenar huvudsakligen, så arteria cerebri anterior, arteria cerebri media och arteria cerebri posterior. Och arteria cerebri anterior de försyner då främre del men också då lite mediala del. Vi ser att arteria cerebri media försyner laterala del av cerebrum, men arteria cerebri posterior försyner posteriori del då. Så det är ju så att olika delar av hjärnan är viktig för olika funktioner. Arteria cerebri anterior den försyner kanske inte så mycket som för exempel arteria cerebri media. Så sedan arteria cerebri media är så stor så vill på måte förstoppningar där ge en del utfall. För exempel vill man kunna få afasi, problem med språket, alltså förståelse eller att kunna snacka. Och grund till det är för att vi har två områden, alltså Wernickes område och Broca's område. Broca's område är lokaliserat i frontallappen, men Wernickes i temporallappen. Och dessa är viktiga då för språkfunktionen, så när arteria cerebri media blir förstoppet då så vill man ha språkvansker. Men också en del andra problem. Så har vi arteria cerebri posterior, ikvant? Den försyner occipitallappen och nedre del av temporallappen. Och det att den arterien blir förstoppet vill ju ge problem med synen, ikvant? För att occipitallappen är ju där hvor den primära synsparken ligger. Så man vill kunna få visuell agnosi och så vidare på grund av att man inte då alltså den inte fungerar. Men här har vi då till slut ett dissekerat preparat. Vi kan starta nederst där. Vi ser ju som sagt själva basisen av hjärnan här. Dette her vil da være en del av medulla spinalis. Her ser vi da pons, så dette vil da kunne være medulla oblongata omtrent. Ja, her. Ja. Uansett, arteria vertebralis har vært da gå gjennom foramen magnum, for så å komme på den siden. Og så blir den til arteria basilaris her, ikke sant? Og som sagt, den avgir jo en grener før den blir til arteria basilaris, blant annet til cerebellum og til selve medulla spinalis. Den her heter da arteria inferior posterior cerebelli. Og så ser vi at arteria basilaris vil gå opp, og så vil den avgi en gren her, den første grenen da. Den første grenen heter jo arteria inferior cerebelli, som da går for å forsyne cerebellum. Men den andre grenen her,
Ja, ok. Vi ser jo at den her arterien, for eksempel, den går jo opp sånn her, for så å gå bak. Og da er dette her arteria cerebri posterior, som forsyner da en del av occipitallappen og nedre temporallapp. Ok, og så har vi da en arterie her, altså, som sagt, arterie cerebri posterior her. Men denne her kommunikasjonen da, mellom arteria cerebri posterior og arteria parotis interna her, den heter da arteria communicans posterior. Og dette her, som sagt, arteria parotis interna, som da går og avgir en del grener. Den store grenen er jo arteria cerebri media, som forsyner da øvre del av temporallappen, men også laterale del av cerebrum. Men her ser vi da arteria cerebri anterior, som da går foran her, for å forsyne da en del av frontallappen.